Ntawm no kuv yuav hais txog xov xwm muaj los xws li no. Tej xov xwm uas nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no mas muaj li no ib tsoom Hmoob sawv daws. Nej txhob mloog kuv lub suab, nej mloog qhov kom yog thiab nej mloog lub ntsiab lus xwb. Nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no mas Hmoob sawv daws niaj hnub sib cav sib ceg. Tej xwm txheej zoo li no yog ib co xwm txheej uas tsis zoo rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Tej xov xwm uas nyob rau hauv Hmoob teb chaws uas niaj hnub sib cav sib ceg, koj cais kuv pab, kuv cais koj pawg. Qhov no mas hais ncaj qha thiab ncaj nraim rau cov kwv tij Hmoob uas mus nyob rau lub teb chaws Amelikas uas nej tau hnov. Vim li cas nej yuav rhuav nej lub ntsej muag thiab nej rhuav nej lub meej mom? Vim nej mus nyob rau txoj kev txawj kev ntse rau lub teb chaws vam meej muaj txiag nplua nuj. Vim li cas kuv thiaj li hais tias nej rhuav nej lub ntsej muag, nej rhuav nej lub meej mom? Qhov no nej xav seb kuv hais yog lossis tsis yog. Tej xov xwm los yog tej xwm txheej uas nej niaj hnub sib cav sib ceg, kuv pom hais tias cov uas sib cav sib ceg ntau tshaj plaws mas yog txiv yawg Ntxhw los Xij Vaj Muas lawv pab, thiab cov uas sib cav sib ceg mas yog Nom Loob lawv pab, thiab Txooj Neeb lawv. Thiab xws li uas Xwm Xyooj los yog Ntsuab Xwm Xyooj niaj hnub tawm hauv YouTube es los mus sib cav sib ceg. Kwv tij sawv daws, xav zoo zoo tso. Hnub no kuv tsis yog los tawm tsam nej, kuv tsis yog los rhuav nej, tab sis kuv los qhia nej. Kuv nyob rau lub teb chaws txom txom nyem puag pem roob li no, tab sis kuv tseem yuav los qhia nej thiab. Ob, cas yuav chim siab thiab cas yuav txaus tu siab ua luaj. Kuv xav hais tias cia nej los qhia kuv, tab sis kuv muab saib los txog nej yeej qhia tsis tau ib yam dab tsi. Nej hais li no hais tias peb Hmoob sawv daws, sawv daws yuav tsum los koom ua ke, koom ua ib tug Hmoob xwb, txhob ua ntau pab ntau pawg. Ntsuab Xwm los hais li no thiab. Ho Nom Loob los Nom Loob hais tias Hmoob peb txhob ua ntau pab ntau pawg, peb yuav tsum ua ib pab ib pawg. Nom Loob los hais li no thiab. Ho txiv yawg Ntxhw los hais tias peb yog ib tug Hmoob xwb, peb tsis txhob ua ob peb tug Hmoob, los hais li ntawd thiab. Tiam sis koj ho hais li ntawd ua cas koj ho tsis ua raws li koj cov lus hais? Koj ho mus hais tias lawv pab no mas yog mus tuaj xu phas haus laus li xwb. Lawv ho hais tias yawg Ntxhw mas tuaj xu phas haus laus los yog tuaj nplog tog xwb. Ob, ua cas kuv ho tsis nkag siab rau nej thiab ne? Yog li ntawd mas tej xwm txheej uas zoo li no mas nej xav seb, twb hais tias kom txhob cais pab cais pawg, yus ho muab cais kiag kiag, ua cas yus hais lus yus tsis nco yus cov lus? Yog vim li cas nej thiaj coj li no? Tiag tiag mas nej xav txeeb ua tus loj no no mas, nej xav txeeb ua tus loj. Yog vim li cas nej xav txeeb ua tus loj? Kuv hais rau nej hais tias leej twg xav txeeb ua tus loj mas txhob mus muab leej twg li nyiaj na. Thawv nej lub cuab tam, thawv nej lub cuab lub yig, muab ob peb lab nyiaj los mus ua lub teb chaws ces peb sawv daws mam li muab nej ua tus loj. Ib, nej tus chij thiab nej daim nyiaj muaj ob qho no. Peb, muaj nej tus ntaub ntawv, muaj nej txoj kev ntseeg, yog muaj plaub qhov no. Tsib, koj yog leej twg, koj yog yam neeg twg, tsoos tsho twg rau yam no. Yog hais tias nej xav ua tus loj, vim li cas txiv Yaj Soob Lwj yog peb tug kwv tus tij, nws twb los mus ua teb ua chaw muaj ntaub ntawv muaj chij, tiam sis nws tsis muaj kev ntseeg, los yog nws tsis muaj daim nyiaj nws thiaj li ua tsis tau lub teb chaws rau peb. Tiam sis nej ne, nej twb mus khaws txiv Yaj Soob Lwj tus ntawv xwb, thiab nej twb los mus tsim tsa xws li Keeb Thawj Xeeb mas nws ua tau tag 60% lawm, ces tshuav 40% uas tseem tsis tau yog xwb. Tiam sis nej cov uas sib cab sib ceg no ne, nej ua tau dab tsi? Nej ua tsis tau na, kwv tij sawv daws. Txiv yawg Ntxhw los yog Xij Vaj Muas twb ua tsis tau dab tsi ne. Ntsuab Xwm ne, koj twb ua tsis tau dab tsi ne. Koj hais tias kuv tus hlob Keeb Thawj, kuv tus hlob Keeb Thawj, ua cas kuv ho tsis pom koj mus hu xov tooj rau koj tus tij laug? Tej no qhia tau li cas rau peb tsoom Hmoob sawv daws? Peb yeej muaj pob ntseg hnov nej cov lus, peb yeej ntse ntse kawg nkaus li lawm thiab. Yog li no, peb yeej vam khom thiab ntsia ntsoov hais tias nej mus nyob lub teb chaws vam meej muaj txiag nplua nuj, kawm kev txawj kev ntse, kawm kev ua kam mus kam teb kam chaw, thiab ciam dej ciam av li cas peb yeej cia siab tau nej xwb. Tiam sis qhov uas kuv qhuab ntuas nej no mas kuv xav kom nej los mus tuav tes rau peb ntsia seb. Kuv xav kom nej los mus nyoo hais tias hlob los yog tij laug, los yog txiv ntxawm, los yog txiv, vim kuv ua qhov no tsis haum koj lawm ces koj ua qhov no tsis haum kuv ces wb thiaj tsis muaj kev sib to taub. Ua cas tsis los mus ua tej no? Twb hais tias kom txhob cais pab cais pawg, cov cais ntawd yog leej twg? Nej ntag los sav puas yog? Kuv hais li no mas yuav hnyav zog rau nej, tiam sis kuv xav hais tias nej mloog cov lus zeb kuv hais ntawd puas yog xwb. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nej ho pab nrog mloog, qhov yog nej ho xuas like rau kuv, qhov tsis yog nej ho xuas like rau kuv. Yog li ntawd, Hmoob lub zim txwv twb yuav tag, nyob rau keeb kwm kuv yeej muab taug txhua tag nrho. Nws yeej sam fwm cia hais tias ntawm 2000 mus lawm tom ntej, Hmoob yuav muaj neej thiab tsis muaj, ces thiaj li paub. Cov lus ntawm no yeej sam fwm xyoo 1900 ntawd lawm. Cov lus ntawm no xyoo 1900 sam fwm txog xyoo 1930 ntawd. Cov lus ntawm no yeej muaj 30 lub xyoo ntawd lawm na, yeej muaj 30 lub xyoo, xyoo 1900 thiab xyoo 1930 cov lus sam fwm los xaus rau qhov ntawd. Yog vim li cas luag thiaj li, luag txhua haiv neeg los yog xws li Suav, Nplog, Nyab Laj, Thaib, cov uas paub Hmoob cov keeb kwm es thiaj muab Hmoob tsim txom, thiaj tsis hlub peb haiv neeg Hmoob, vim lawv twb paub cov lus, cov lus sam fwm uas tau tshwm nyob rau pem tsob ntoo uas tau hlav ntsuab xiab, thiab nyob rau pem lub roob pob zeb uas nyob nram muaj ob tug dej sib tshuam uas yog ib lub roob pob zeb uas ntawd. Yog leej twg xav paub txog zaj no, paub txog tej xwm txheej no, nej mus tshawb phau keeb kwm uas xyoo 1900 mus txog xyoo 1940 uas Fab Kis tuaj tswj kav nyob rau daim av Axias los yog uas Nplog thiab Nyab Laj thiab Thaib lawv, nej mus tshawb phau keeb kwm ntawd nyob rau hauv Fab Kis phau ntawv, Fab Kis yeej muab sau cov lus ntawd tseg cia hais tias Hmoob yuav ntawm 2000 xyoo mus lawm tod Hmoob yog yuav tau dab tsi. Yog nej xav paub txog zaj no, thov nej mus tshawb, vim hais tias peb nyob deb ces peb mus tshawb tsis tau. Nej cov nyob rau Fab Kis teb los yog Amelikas teb, Kanadas teb, yog nej xav paub txog zaj keeb kwm ntawm no nej mus tshawb phau ntawv ntawd, lawv yeej muab sau cia rau hauv lawv keeb kwm. Txij li thaum ntawd Fab Kis thiaj tsis quab yuam peb cov niam txiv pej xeem, cov ntxhais cov poj niam mus ua dev ua npua. Yog li ntawd nej xav paub ho mus tshawb qhov ntawd kom meej hais tias thaum ntawd thiab los txog tam sim no yuav tshwm sim dab tsi. Vim li cas Fab Kis thiaj li tseg tsis yuam peb cov ntxhais, tsis yuam peb cov poj niam nyob rau xyoo 1940, xyoo 1925 mus txog xyoo 1930 ntawd Fab Kis yuam peb cov poj niam Hmoob mus ua qhev thiab mus ua dev ua npua. Tiam sis tom qab xyoo 1940, 45, Fab Kis ho tsis yuam lawm vim Fab Kis yog ib tug neeg uas los mus sau phau ntaub phau ntawv thiab los mus tshawb pom cov xov xwm zoo li ntawd, ces Fab Kis thiaj tseg txoj kev uas tsis yuam. Tam sim no nyob rau sab teb chaws tom Nyab Laj teb, Nplog teb, uas luag niaj hnub hais txog txoj kev uas yuam peb cov poj niam Hmoob mus muag rau Suav, yuam peb cov ntxhais Hmoob mus ua dev ua npua, vim lawv yeej pom cov keeb kwm ntawd lawm ces lawv thiaj li tsim txom tsis pub zoo li rob nroj muaj lwg rhaub dej kub mus hlab. Yog li no hnub no nej twb yog ib pab los mus pom ib lub zeem muag zoo, yog vim li cas nej ho tsis los mus kho, nej ho tseem yuav tawg ntau pab ntau pawg? Yog li ntawd yog yuav muab tham ntev ces kuj muaj ntev, kuv tsuas muaj xov xwm li no tuaj qhia thiab tham pub rau nej cov nyob rau Amelikas teb tau hnov li no xwb. Nyob zoo.